Республика психологик, педагогик, медицина һәм социаль ярдәм үҙәге дәүләт бюджет учреждениеһы мәгариф милли проектын тормышка ашыра. Уның ярдәмендә ата-әсәйләргә бушлай консультация хезмәте тәкъдим ителә. Барыһы турында интекләп, студия кунагы Республика психологик, педагогик, медицина һәм социаль ярдәм итү үҙәгенең мәгариф милли проекты координаторы Гөлсия Дилмөхәмәтова белән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Гөлсия Ишбулат кызым. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Үҙәк хаҡында һөйләп үтегеҙ әле. Ниндәй үҙәк ул, ниндәй эштәр башҡара? Беҙҙең үҙәктә ата-әсәләр беҙҙең үҙәккә мөрәжәғәт итә ала инде. Шул беҙҙең үҙәктә консультационный хеҙмәт эшләп килә һәм ғаилә мөхите тип атала. Быны беҙ 2021 йылдан бирле тормошҡа ашырабыҙ. Мәғариф милли проект нигеҙҙәрендә тормошҡа ашырыла инде һәм беҙҙә юғары белемле квалификациялы белгестәр ата-әсәләргә, шулай уҡ законлы вәкилдәргә һәм баланы тәрбиәгә алған ғаиләләргә, мәсәлән, опекаға алған ғаиләләргә, шул медицина, социаль һәм психологик, педагогик консультацион ярҙам итә инде. Шул шарты булып ғаиләлә 18 йәшкә тиклем бала булырға тейеш, тәрбиәләнергә тейеш. Маҡсаты булып, әлбиттә, онда беҙҙең, нисек әйтәйем, ярҙам итеү, кәңәштәр бирү бит инде. Әлбиттә, ярҙам итеү, кәңәшләү, ата-әсәләрҙең компетентлығын булдырыу, икенсе төрлө әйткәндә инде тәрбиәләгәндә, белем биргәндә, килеп сыҡҡан һорауҙарына ярҙам итеү. Һорауҙар тигәндә, ниндәй һорауҙар менән мөрәжәғәт иттеләр? Һорауҙарға аныҡ ҡына әйтеп булмай, сөнки беҙгә бөтә республика буйынса мөрәжәғәт итәләр. Уҡыуҙа килеп сыҡҡан инде методик ярҙамдар. Мәҫәлән, баланы иртә мәктәпкә биргеләре килһә, ниндәй методиктар, ниндәй алымдар ҡулланырға кәрәклеген беҙҙең педагогтар ярҙам итеп ебәрә. Шулай уҡ административ та ярҙам күрһәтә алабыҙ. Шулай уҡ психологик, ғаиләлә, мәҫәлән, шундай аңлашылмаусанлыҡ ата-әсәләр араһында килеп, ата-әсә түгел, ата-әсәләр һәм балалар араһында аңлашылмаусанлыҡ килеп сыҡҡан, шулай уҡ агрессия балаларҙың, ҡурҡыуҙары, бөтә менән булған һорауҙар менән, опека, попечительлек буйынса, шулай уҡ менән, мәҫәлән, ғаиләгә баланы тәрбиәгә алһалар, ниндәйҙер һорауҙар килеп сыҡһа, беҙ баланың буласаҡ ата-әсәһе тип әйтәйек, ул ғына түгел, мына башҡа туғандарының, башҡа яҡындарының, ғаилә ағзаларының шул баланы нисек ҡабул итергә тейеш, шуның кеүек юлдарҙы өйрәтеп ебәрәбеҙ. Тимәк, ата-әсәй ҡарауынан мәхрүм ҡалған балаларҙы тәрбиәләүсе атай-әсәйҙәргә тәғәйенләнгән, өлкәндәргә тәғәйенләнгән был проект бит инде, минең аңлауымса, педиатр, невролог, тифлопедагог, юрисконсульт һәм башҡа белгестәрҙән бушлай консультация алырға мөмкин. Әйе, ғүмән әйтеүемсә әйттем бит инде, бөтә ата-әсәләр ҙә шулай уҡ ата-әсә ҡарауынан тыш ҡалған балаларҙы тәрбиәләгә алған ғаиләләр ҙә, граждандар ҙа был консультацияны алырға мөмкинселеге бар. Һеҙ һанап үткән беҙҙең белгестәрҙән тыш, тағы беҙҙә логопедтар бар, дефектологтар бар, психиатрҙар бар, шунан социальный педагогтар бар, сурдопедагогтар бар, һәм башҡа неврологтар, һәм башҡа специалисттар, юрисконсульттарҙы барыһы эшләп киләләр бына. Ҡыҙыҡлы проект. Йүнәлештәре киң, әммә ләкин минең аңлауымса, был һеҙҙең үҙәк Өфөлә эшләп килә. Райондарҙа йәшәгән ата-әсәйҙәр һеҙгә киләме? Нисек мөрәжәғәт итә һуң? Өфөлә генә түгел, беҙҙең төрлө ҡалаларҙа ла һәм райондарҙа ла эшләп килә. Мәҫәлән, Бөрө, Бирск, Белорет, Благовещенск, унда ла беҙҙең белгестәребеҙ бар. Шулай уҡ Салауат, Стәрлетамаҡ, 16 нөктәлә республикабыҙ буйлап, шуның өсөн йыраҡта йәшәгән ата-әсәләр ҙә, әлбиттә, был мөмкинселекте ала алалар. Була шундай осраҡтар, әгәр ата-әсә килә алмай икән, ниндәйҙер төркөм инвалиды икән, йәки баланы ҡалдырып китә алмайҙар икән, шул ваҡытта беҙҙең специалисттар шул өйҙәренә йөрөйҙәр инде. Нисек мөрәжәғәт итергә һуң?
Шылтыратып та буламы, әллә почтаны ядыр кәрәкме? Төрле Мәгълүмат тәкъдим алырга. төрлесе мөмкин безгә язылырга. Кай осракта без әгәр дә күп хорозлар барлыкка килһә, берни буенча гына инде тематика буенча без хатта интернет селтәрләрендә вебинардар, мастер-класслар үткәрәбез. Мөрәҗәгать итәргә була, безнең сайт эшләп килә, РПМПК сайты. Онда бөтә мәгълүмат һәм ниндәй ерләрдә, ниндәй адрес буенча бөтә язылган. Эш режимыбыз иртәнге шул 8-дән алып, киске 7-гә тиклем эшләйбез. Тулырак мәгълүматты сайтта табырга була инде, чөнки бездә специалистлар, белгечләр күп эшләй. Бына һеҙ почта адрес, электрон адресты әйтеп үттегеҙ. Бына ата-әсәйҙәрҙе онлайн һәм офлайн форматта ҡабул итеү тәртибе ниндәй? Ҡайһы адрес буйынса мөрәжәғәт итергә һәм телефонын әйтеп үттегеҙ? Беҙҙең телефон 277-17-23. Адресын әйттем бит инде, бөтә ҡалаларҙа. Иң мөһиме сайтҡа инеп, алдан яҙылырға мөмкин. Мөмкин телефондан ғына шылтыратып, ҡайһы саҡ осраҡтар була, менә мәҫәлән, тиҙ ярҙам кәрәк икән ата-әсәйгә. Иртән мәҫәлән булды шундай осраҡтар, бала мәктәпкә бармай. Барғыһы килмәйме? Барғыһы килмәй, нисектер ҡурҡыта инде. Менә бер нәмә эшләр, үҙем менән бер нәмә эшләйем дигән шундай осраҡтар. Менә шул ваҡытта, менә 15 минут эсендә беҙҙең белгестәр алып, тиҙ генә ниндәй юлды һайлап, нисек тиҙ генә хәл итергә була, шуныһын ярҙамлашып ебәрә инде. Тимәк, был бер яҡтан тырнаҡ эсендә ашығыс ярҙам күрһәтеүҙәге лә тип әйтһәк яңылышмаҫбыҙ. Шулай уҡ беҙгә электрон почта аша ла яҙалар, социаль селтәрҙәрҙә лә яҙылалар, күрәләр дә информацияны таратабыҙ инде. Менә Башҡортостан Республиканың Мәғариф министрлығына ҙур рәхмәт, һеҙгә ҙур рәхмәт. Менә кәрәкле тәғәйенләнгән кешеләр ишетә бит инде, менә беҙҙе күрәләр. Шуның өсөн йәшермәйбеҙ, сөнки был бушлай. Бөтә информация аноним, беҙ бер ҡайҙа ла мөрәжәғәт иткән кешеләрҙең хәлдәр тураһында һөйләмәйек инде, бере дә белмәйәсәк. Бик үк юҡ, белмәйәсәк, әлбиттә. Форсаттан файҙаланып, тағы ла бер тапҡыр телефон һандарын әйтеп үтәйек. Һеҙ уны, хөрмәтле тамашасылар, экранда күрәһегеҙ. 347-277-17-23 телефон һандарын йыйып, һеҙ бушлай кәңәштәр ала алаһығыҙ. Бына һеҙ яңы әйтеп үттегеҙ, Мәғариф милли проекты грант ярҙамында тормошҡа ашырылған. Ғинуар айынан старт алған проекттың һөҙөмтәһе әле күренәме? Күп кеше мөрәжәғәт итеп өлгөрҙөмө? Әлбиттә, күренә. Рәхмәт әйткән осраҡтарҙа булды. Беҙгә шулай уҡ шылтыратып та әйтәләр, килеп тә әйтәләр. Ниндәйҙер, мәҫәлән, уҡырға инә алмайыраҡ, йәғни ниндәйҙер уҡыу формаларын һайлаумы, йәғни тәрбиә буйынса һорауҙар килеп сыҡҡанда, әлбиттә, кире контакт бар тип әйтә алам. Шуның өсөн беҙ бик шатбыҙ. Былай ғөмүмән әйткәндә, беҙ 21-нсе йылдан бирле Мәғариф милли проекты тормошҡа ашарабыҙ. Бөгөнгө көнгә тиклем 46 меңдән ашыу ата-әсә мөрәжәғәт итте. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Бына шундай ысынлап та республикабыҙҙа шундай үҙәктәр эшләһә, проблемаларҙа тиҙерәк хәл ителер тигән ышаныста һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Беҙҙә студияла ҡунаҡта Башҡортостан Республикаһының психологик, педагогик, медицина һәм социаль ярҙам үҙәгенең Мәғариф милли проекты координаторы Гөлсиә Дилмөхәмәтова булды. Әңгәмә өсөн рәхмәт.